Foul, number 0. Ay, 8 pala, 8. First personal foul, second team foul. Number 11, Aristado. Sinasakay Solano. Solano tumira. Good. Jamil with the rebound. Jamil. Sinasakay Justin. Dalawang Taylor correction. Ganda ng pasa. Nawala. Tatlong Taylor po yung nasa court. Siyempre sa BSR. Lonely Beast. Mendoza. Binigay ng Aristado. Aristado sa topik. Tira sa baseline. Rustalo. Foul number 60. Shooting foul. Foul ulit po. First personal foul. 30 foul. Shooting.